conseil. Au coin fleuri de l'avenue, comme je passais ce matin, j'ai vu venir une inconnue, très blonde, en jupe de satin. Sa figure était douce et sage, son maintien pudique et charmant. Mais la courbe de son corsage, sur son col s'ouvrait hardiment. La fronce de la mousseline enchâssait d'un treillis léger, un triangle de sa peau fine, plein et rose à faire rêver. Mais sur le vert sombre des arbres, ce blason à l'éclat troublant, blanc et rose comme les marbres, tranchait encore plus rose et blanc. Elle se rapprochait, très lente, et, furtif, je vis sans effort, parmi cette blancheur vivante, étincelait une croix d'or. La croix mirait l'aube candide, mais nul n'eût su dire, je crois, si l'aurore était plus splendide, sur la poitrine ou sur la croix. La croix avait l'éclat des dagues, qui perce le champ d'un vitrail, l'épiderme des reflets vagues, de lait, de lit de corail. Or, dans ce spectacle, un mystère piquait mon esprit curieux. Car pourquoi ce symbole austère dans cet écrin luxurieux? As-tu songé, bel ingénu, qu'en l'ornant d'un rival décor, la gloire de ta gorge nue obscurcirait l'autre trésor? Dans cet Éden pur qu'on envie, n'as-tu pas vu, se dérobant, au rameau de l'arbre de vie, la tête de l'ancien serpent? Alors sacré qui sur toi repose, parant son moelleux coussin, fait, comme en une apothéose, luire la neige de ton sein. Or plus d'un, à voir cette image, sur le velours de ce rideau, va, tournant à mal son hommage, préférer le cadre au tableau. Et tu tiens mon âme incertaine, flottant entre deux paradis, la croix prêche que je m'abstienne, mais la chair murmure, joie. D'une audacieuse prouesse, sans scrupule te faisant jeu, oses-tu, charmante déesse, te mettre en lutte avec un dieu? Va, c'est de l'infernale auberge, quelque hôte subtil qui tenta d'unir sur ta poitrine vierge, citer avec le Golgotha, pour que nul charme impur n'émane du signe auguste que je vois. Enfin, cache la chair profane, si tu veux arborer la croix.